1880, au cœur de l'Ouest américain, tous les adultes de Big City partent défendre une caravane attaquée par les Indiens. Les enfants se retrouvent seuls. Que Dieu vous garde. Enfin, seuls avec moi. Eh ben voilà, maintenant on peut parler. Alors on va essayer de remettre un petit peu d'ordre dans cette ville. Qui veut être maire ? Qu'est-ce que vous prenez ? Dans ma famille, nous sommes maire de père en fils depuis 1732. Quoi ? Je vais m'occuper des pompes funèbres. C'est Hugues enterre les morts. Ouais, non, je veux pas de croque-mort. Eh ben c'est bien ce que je pensais. On est mal barré. Alors chacun reprendra le métier de son père. Et ceux qui ont pas de père ? Ils feront comme leur mère. Bon alors, sur la joue ou sur la bouche ? Ben c'est quoi le mieux ? Là qui préfère la joue ? Parfait. D'autres la bouche. Encore un qui a voulu mettre la langue. C'est fini pour ce soir. Vous régnerez sur la ville avec moi. Comme des rois. Ouais, c'est génial. Il est génial. Nous partagerons la banque, comme ça en plus de l'économie. Nous tiendrons le commerce. Je vendrai cette fausse mine d'or à Aaron Gershwin, le banquier. Il sera ruiné. Mais qu'est-ce que vous racontez? Depuis que Monsieur Jung fabrique son pâté de lapin, plus un seul champ. Mettez-moi cette racaille en prison. Je peux pas croire qu'il ait fait ça. Moi non plus. Ta gueule, la moche. Ouais. Mon héros. Il est vraiment trop fort, ce Wayne. Elle est trop belle. Je vous attends ce soir pour dîner, Wayne. Mais pour qui elle se prend, l'anglaise ? Je crois que je vous aime, Wayne. Vous avez crié ? C'est quoi le problème ? Non, rien. J'ai vu un serpent en... à sonnette. Elle est tombée amoureuse de l'Indien ! C'est pas possible. C'est la vérité. Je l'aime. N'importe quoi. Donne-moi la force de diriger cette ville d'une main de fer. Décembre, tous à cheval.